Ōkawa ana te whakawhiwhinga o te Minita Whakawhanake Māori ki te pūrongo e pā ana ki te Pire Reo Māori i te rā nei, arā, ki te Pire Te Mātāwai. E ai ki ngā kōrero mai ki Te Karere, e toru ngā panonitanga nui e kōkirihia ana i roto i taua pūrongo tūmataiti, arā, ko te tuatahi ko te hiahia o te ao Māori kia noho tonu Te Taura Whiri me Te Māngai Pāho hei tari kāwanatanga, engari me noho hoki ki raro i te mana whakahaere o Te Mātāwai. Tuarua, kia whai māngai ngā rōpū Māori noho tāone ki runga i Te Mātāwai, tae atu rā hoki ki ngā rōpū e rite ana ki ērā te āhua. Tuatoru, kia whakawhānuihia ake te titiro a Te Mātāwai, arā, kia whai wāhi ai taua rūnanga ki ngā kaupapa whakarauora reo. Hei tā te pūrongo, he whāiti rawa ngā pīkauranga o taua rūnanga i tēnei wā. Ko tae mai te pūrongo reo Māori ki ngā ringa o te Minita. Ki a mātou o te rōpū, i whai wāhi mātou ki te āta tātari i te āhua o te rautaki me te pire. Tae mai te pūrongo, kua oti kē i au te whiriwhiri i ngā mea ka, e rata ana. He nui hoki ngā rerekētanga. Tuatahi ko te kore hiahia a te pāpori kia wehe a Te Taurāwhiri me Te Māngai Pāho, i te maru o te kāwanatanga. Me kī kua kua whakatikahia tērā nawe a ētahi. I kite mātou, well me kī i tīkina e mātou te kōrero a te matua tangata kei te ngangare ngā pou o te whare. Tuarua me nui ake te mana whakahaere o Te Mātāwai. Mā Te Mātāwai te haepāpā whakakotahi i ngā rautaki whakarauora reo o te motu, mai i ngā iwi, ki ngā tari kāwanatanga. Ka waihotia ake te katoa o te whakaaro o ngā o te ao Māori ki Te Mātāwai. He aha ai i puta mai ērā tāngata i te ao Māori, ka mutu ka noho rātou ki te rūnanga reo e kōrerohia ake nei ki te taha o ngā minita ki reira whiriwhiri ai te huarahi anga whakamua o tō tātou reo. Tuatoru, me nui ake ngā mema o te Poari o Te Mātāwai nō ngā rōpū Māori o te motu. Kia whai wāhi ngā iwi, kua puritia tonutia tērā, ka mutu kia whai wāhi ētahi atu rōpū pēnei Te Ātaarangi, pēnei i ngā whare wānanga, Te Tau Iho Ngā Wānanga, pēnei i ngā urban authorities anō hoki. Ā kō ake nei ka tukuna e te Minita he ripoata ki te Cabinet hei whiriwhiri, nā reira ki te waimeha i te pire, ka aha? Kua taiho ake nei e āhua moata rawa, engari ko te painga ake kua oti kē i au te whakatakoto i ngā whakaaro. E wawata nei te Minita, ka whakamana e te Kāwanatanga he ture hou ā te mutunga o tēnei tau, engari i te tuatahi me whakarāpopoto e ngā kaimahi o te Minita, arā i a Te Puni Kōkiri, te pepa mō te Cabinet. Ko te tūmanako ka ea tērā ā te 25 o Mahuru. Hei reira ka āhei ai te Kāwanatanga te āta tātari mēnā āe rānei tēnei pire ka whai mana. Manawa Wright, Te Karere.